Tibai leve kule tuntuma chuan investment chungchanga thil engenge mo kan soyanga investing kan ti do na share ve nge ngai thil poimo panga te kan soyanga chuan investment terms tongkam ṭhenkhat soifia na kan nei bokanga chuanin return on investment chu chhuat dan kan soi bok don ani ama sabera chuan enge investment kan ti chuanin nakinata na hlok na kan don let le na tur thila kan hunte tha emo poisa te kan va tho hlan ma sakna hi ni a zirna te po ahwam tel vekang chu investment terms ṭhenkhat te kan en lokanga pakhat na principal ani chuanin atira kan invest zat khani pani na interest chu kan hlok na apung zat khani maya pathumna interest rate omle a interest percentage a kan da khani mai kan interest zat percentage a kan da kha palina simple interest kan investment atira kan da lu atang chawa hlok na kha apung khani pangana chuan compound interest omle a kan original investment atanga hlok na omte la chuak lawa alo pun vele na kha original investment tenen avain parukna risk kan shevekanga hai chu kan investment ader thon na pasarina liquidity chu kan investment thil kha suma kan chantir le theina ni liquidity asang kan ti chuan suma chantir le theina chance asang tina ni a low liquidity ani chuan suma chantir le mai kha ahar sa tina ni pariana ROI return on investment tina ni kan investment atanga kan tho chwa emo tho chwa tur tlang pui lo chhut lok te po theyanga athena chuan kan loss na zat te po nyang chu percentage anga chhut ani china investment sang a thazok khai khin nan po atangkai emani pakwana chuanin profit hi kan investment mu let atanga kan sen sauza zong pai le ani profit chu income minus cost ani chu tuna chuan ROI chu dan kan soi nga langa ROI hi return on investment kan ti to kha a chu dan chu profit divided by cost multiplied by 100 ani multiplied by 100 ani na chan chu a percentage anga kan lak don wang ani heta kan share tur chu profit equals to income zat atanga cost paile kan ti to kha china kan soi to a cost ani ve thung chuan kha investment thil atana kan insen sauzat kan man ral zat khani ta ni entirna pakhata chuanin dollar zali in share pakhat kan lo leita a kan lo invest ani chuta tang chuanin dollar sang khat kan huleta ROI kan share chwa du chuanin profit chu dollar sang khata tangin dollar zali kan paya zaru kalo ni ta a chu cost zali khan kan sema za in kan puntir le ta ni chuta lo chuak chu za somnga ani heta kan ROI mu chwa chu za somnga percent tinani chu atobera chuanin investment kan ti do na kan shiat ma sak ngei tur thil poimo panga te kan soyang pakhat na emergency fund nei ma sak tur kan soi chin to a be sei lo sum han thut ngai hunami tur kan investment le savings khoi hek ngai lova chumi hunami tur kan nei shan khiau kha poimo ma sa ni pani na kan din hun kan share chian ma sak poimo ni eng investor bernge kan ni don ti she turin kan profile kan ni na tlang pui heng te hian ate theyang pakhat na kan kumzat kumno pang lam nge kan ni a kum upalam na thok rei thei to lo ti te financial situation sum nei dan din mun kan hau sawak lo kan din mun kha ader thong nge kan boi to big lawang kan ti time frame kan sum invest hi engtianga rei nge ma mo lova kan da theyang hun rei lo te lak chho angai don nge ni a long term lo po kan da thei don jok ti te responsibilities kan mo phurna chung ko ate sole breadwinner ti hi chung ko ai bel ber ti na ang hi ni maya chu tiang chu kan ni nge kan tho chwa chu kan chung ten an ma mo ve vak lem lo nge thelu zeu angai jok atobera chuanin risk appetite phili le hlau thong boi du chi kha anom thina
risa san dewa nun phung ti boy thei khop te chu tiang te chu kan lo ni ve nge ni a ṭhenkhat ris lak nuam ti tlat pol te a khan kan lo tel jok du chuan mani din hmun kha kan lo ziak dia dia theianga pathum na chuanin heng kan thil soi panga te hianin ris kan lak san ngam tur le tur lo kha ashil don ani kum upalam tan chuan ris lak san vak kha achi to lawanga retirement a te khan insen sau atul zok to mai thei ani achan chu na tho hun chung kha an nei tlem to awangin in recover na hun kha an nei tlem to a no pang lam tan ris lak san kha alangam omboka sum din hmun thawak lo sum ma mo le thut mai thei te chung kwa a sum thok chuak tu te tan khan ris lak hwai kha angam om lo bokani khami epchia suma in tau del to mamo le thut na tur po om shan lo emo man mai tur dang nei te pon yang chu le chung kwa a an tho chu an e pui ve lem lo te tan khan ris lak san kha afu bokani palina liquidity suma chantir ol sam tak nge ol sam lo kan thanang ti heng te hianin ashil bokang pakhatna investment time frame kan invest thei hun chung kumhni khatlek investor tan chuan suma chantir ol sam taka khan invest afuanga hun rei tak khoi chelawa da thei tur tan chuan low liquidity a high liquidity chu suma chang ol sam thil te entirnan benka te kan da ta dudu huna kan la chuak le mai thei ani suma khan achang le ngal thei apung ero atlem thunga low liquidity ani chuanin tiral mai kha ol sam lo thin ani entirnana ramte inhmun te ponyang suma chantir le tur chuan zor phot te ngai thina sum hai lu na amang tur po in enkol chung te huna du'a nikhat thil tua suma chantir mai the kha ni lo thina ni mase benka paisa da ai chuan a hlok dei zogani liquidity high ani chuanin thlok na atlem low liquidity chu a hlok emo rautling jok te ani tlang poi bokani ato berta na kan share tur poimo panga na chu risk return trade off ani risk he asan po ule a hloka mase ti fu lo na chance po asang ve zelani china khanin bank kha liquidity asanga a hlok lo kantini mase a safety vele thunga ahim ani kanda na bank kha atla cherup te ni lem lo chuanin kan paisa kha loss na chance kan nei lo ni risk kha sang lo ni sarkar shiat pui benga kan da phei chuanin kan chan don lo angtluk ani risk niama piang kha a hlok lawa kan risk tolerance kan shia tangaya kan enve ngaya risk wai thei kan ni nge ni lo ti shian nan china a shia dan kha kan soi to kha risk niam mase hlok si hi a omlem lawa chutiang anon ko mu che ni chuanin hlau jok tur ni ti chuan kha ti zong kha ni photta se shia zawna huna chuanin thai boy ti hi sap tong chuanin handpack antiani ti chuanin milo ensak tu te zong zong chunga khanin kalom a lepeka kanin hole thau donia